Nau mai ki Whakamiere. Nau mai ki Whakamiere. Welcome to Whakamiere, our podcast where we share reo Māori translations of stories. Today's paki poto is Te Kai Moumou me te Warou by Aesop. Today's kupu hou is tīkona. This is not related to the tūtai kind of tiko, although you can kind of imagine it as the tiko of Hine Takurua. Tīkona means to be settled upon. Here's the rerenga from the kōrero. Ka hī ake te ata, ka tīkona te papa e te huka. The next morning, frost had settled upon the ground. Tīkona, to be settled upon. Kia hāneanea te noho, whakarongo mai e hoa mā. Te kai moumou me te warou, nā Aesop. Tērā tētahi tangata moumou te pau katoa ai i a ia āna pūtea, kua hokona atu hoki ōna kākahu katoa hāunga tōna korowai. Ka kite i tētahi warou e hāro ana i ngā pātītī i tētahi rangi paki i te ihu o te kōanga. He pōhēhē nōna kua puta kē te ihu o Hineraumati, ka hokona atu hoki tōna korowai. Ka hī ake te ata, ka tīkona te papa e te huka, nā, i te harawiniwini ka tata tio hoki ko ia, ka kite ai i te warou e takoto tīraha mai nā i te papa, kua mate. Nā whai anō, ka uaparengia te manu nei, engia nāna ia i wairua toa ai. Tō pōrangi hoki, tāna kupu atu. Me i kore i wawe tō haramai, kua kore au e karawhiua nei. Ko te kiko o te kōrero, kaua e whakapono ki te ngutungutu. The Spendthrift and the Swallow by Aesop. A prodigal young fellow who had run through all his money and even sold all his outer clothes except his cloak, saw a swallow skimming over the meadows one fine day in the early spring. Believing that summer had already come, he sold his cloak too. The next morning there happened to be a severe frost, and, shivering and nearly frozen himself, he found the swallow lying stiff and dead upon the ground. He thereupon upbraided the poor bird as the cause of all of his misfortunes. Stupid thing, he said, had you not come before your time, I should not now be so wretched. The moral being, be not ready to believe rumours. Tēnā rā koe i tāu whakarongo mai. Thank you for listening to Whakamiere. Join us next time for a new episode, and if you like the kaupapa, please consider supporting us on Patreon. It's thanks to our patrons that we're able to keep the podcast ad-free. If you can't afford to support, kei te pai tēnā. A like and a review go a long way. If you have friends and whānau who might like the podcast, please share it with them as well. Check out Patreon for all the kōrero about subscriptions and how to join our whānau whakamiere, and follow us on Instagram for more kōrero. Ko Taurapa au e mihi nui ana, hei ākuanei e hoa mā.